Bagi orang tua yang punya anak batuk, ini cara terapinya dan pastikan nonton sampai habis. Cara melakukan terapinya, kita akan fokus di area belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri, dan area lambung. Cara melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, ya, dengan cara ditempel di samping tulang belikatnya. Anda tekan senyamannya, lalu Anda benturkan ke tulangnya. Tujuan Anda menekan supaya Anda bisa membenturkan. Tujuan Anda membenturkan supaya terjadi penguraian penyumbatan. Caranya seperti ini, gerakannya seperti orang mendada. Tempel, tekan, benturkan. Karena posisinya di baju, jadi Anda boleh angkat. Tempel, tekan, lalu Anda benturkan. Tempel, tekan, lalu Anda benturkan. Bagi sahabat sehat yang melakukan terapi ini, Anda nggak usah khawatir. Ini salah satu terapi yang aman, mudah dipelajari, dan khasiatnya sangat luar biasa. Ini areanya kurang lebih sekitar 10 cm seperti ini. Ya, lakukan bolak-balik. Ya, begitu juga di belikat yang sebelah kiri. Anda tempel, Anda tekan, Anda benturkan ke tulang belikatnya. Ya, diangkat karena posisinya di baju. Anda juga bisa menggunakan langsung ke badannya, menggunakan minyak secukupnya, jangan terlalu banyak. Tempel, tekan, lalu Anda benturkan ke tulang belikatnya. Tempel, tekan, benturkan senyamannya. Oke, sekarang masuk ke area lambung. Untuk area lambung, Anda cari di sini tulang belikatnya. Sejajar ini, turun sedikit ke bawah. Ya, ini area lambungnya seperti ini. Yang Anda lakukan, tempel, tekan di samping tulangnya. Ya, lalu Anda benturkan ke tulang di area lambung. Tempel, tekan, benturkan ke tulangnya. Tempel, tekan, benturkan ke tulangnya. Lakukan bolak-balik, bebas, dari bawah boleh, dari atas boleh. Lakukan terapi ini sekitar 20 menit sampai 30 menit. Lakukan 2 kali dalam 1 hari. Ya, insya Allah dengan cara seperti ini anak kita akan sehat secara alami. Bagi sahabat sehat yang melihat video ini dan Anda rasa ini bermanfaat buat banyak orang, Anda kirimkan video ini, bagikan kepada saudara Anda, teman Anda, biar banyak masyarakat Indonesia yang sehat secara alami. Bagi Anda yang ingin sehat alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.